Dawtmi nulepa ulenau vialte hna nan dam cio hna maw? LCT channel in nan kut kan tlaih hna. January ni 31 zanlei thawngchimnak kan nei lai. Kan chim dingmi tlangtar hna cu Hakha ah silent strike tuah lo dingin sac nih speaker in an au. Ayadaw peng Nguidun khua ah tualchungmi minung pathum hna cu Pyusawṭhi le sac ralhrang pawl nih an tlaih hna i pakhat cu an thah. Meter 1500 leng tiang a kap khomi hriamngan tlamtling tein kan ser khawh tiah Eagle PDF nih an thanh. Kani ah sehtilawng pakhat chungkhar pakhat hna nih an i citmi cu sac ralhrang pawl nih an kah caah minung pakhat a thi. Shwebu le Yisacu ah kahdohnak a chuah i sac ralhrang lei minung 14 an thi timi tlangtar hna a si lai. LCT channel ah hin nikhat ah voihnih Laiholh thawngchimnak kan neih caah like le share zong rak kan bawm ve dingin kan in sawm hna. YouTube zong kan ngeih chih caah kan YouTube channel zong subscribe rak kan tuahpiak ve dingin kan in sawm hna. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Hakha silent strike tuah lo dingin sac nih speaker in an au. Chin ramkulh khuapi Hakha ah sac nih February ni khat silent strike tuah lo dingin an au tiah theih a si. Sac nih nawlngeihnak an lak kum hnih tlin camtuak February ni khat ah silent strike tuah lo dingin nihin January ni 31 ah speaker in zalam thluan ah an vak i an au. February ni khat ah ahohmanh dawr nan khar lai lo tiin dawr ngeitu hna cu an hrocer hna tiah tualchungmi pakhat nih a chim. February ni khat zing suimilam 10 in pathum tiang mizapi lengchuah lo le dawr khar dih dingin GSCB nih ramkomh Kawlram huap in thawng an thanh caah atu bantukin Hakha ah sac le a kuttang zung rianṭuantu hna an au hi a si tiah a chim chap. A luancia January ni 11 ah CNA ralkap nunnak a liammi hna upat peknak caah Hakha dawr ngeitu hna nih an dawr an rak khar cio hna. Cu hnuah sac zung rianṭuantu hna nih speaker in dawr on ṭhan dingin an au i a ong ṭhan lomi dawr hna cu January ni 12 ah an dawr ah ca an rak tarpiak hna. Pidawta sang zongah sac nih dawr ah ca an rak tarpiakmi hna cu dawr ngeitu hna nih an dawr ngeitu hna nih an hawh caah minung pahra an rak tlaih hna i an chuah ṭhan cang hna tiah theih a si. Ayadaw peng Nguijun khua tualchungmi pathum hna cu Pyusawṭhi le sac ralhrang pawl nih an tlaih hna i pakhat cu an thah. Sagaing ramṭhen Ayadaw peng Nguidun khua i ummi Pyusawṭhi pawl le sac ralhrang pawl nih Nguidun khuami minung pathum hna cu an tlaih hna i pakhat cu an tlaih zan ah an thah tiah Ayadaw Post nih Yangon Khati media ah a chim. Nizan January ni 30 zan suimilam 8 hrawng ah Nguidun khuami a simi Ku Zaw Nai, Ku Jaw Min Su le Ku Si Bu hna pathum hna cu khuachung ummi Pyusawṭhi pawl le sac ralhrang pawl nih biahal ding a um tiah an tlaih hna i kum 20 le kum 7 a simi Ku Jaw Min Su cu an tuk an velh hnuah an thah. Mah lawng si loin khua ah mipi pawl hna zong khualeng chuah an senh hna lo i khua i lampi pawl hna cu hriamtlai in an cawngh hna tiah theih a si. Mah Nguidun khua ah hin Pyusawṭhi hruaitu Caw Sui nih hruai in khuami Pyusawṭhi minung 50 hrawng le sac ralhrang minung pahra hrawng hi umnak sakhan ṭha taktak in sa in umhmun a khuarmi an si i khua mipi pawl hna cu atu le tu tlai in an thah tawn hna tiah theih a si. Meter 1500 leng tiang a kap khomi hriamngan tlamtling tein kan ser khawh cang tiah Eagle PDF nih an thanh. NUG nih nawlpek nain Eagle PDF nih bomb rap ngan pipi ser ding kan ngei rih. M16 peng pawl hna a phak a si ahcun meithal zong ser ding in timhcia kan si tiah Eagle PDF sinin thawng theih a si. Eagle PDF sinah meter 1100 tiang a kap khomi 80 mm a tawimi panga le meter 1500 tiang a kap khomi 80 mm a saumi pathum tiang a um cang nain tangka chambau ruangah tlawmte lawng kan chuah khawh rih tiah an thanh. Hriamngan chuah tikah hriamngan kuan pakhat ah thong 70 leng man zen hman a si tiah theih a si. Ṭekung peng ah Eagle PDF nih an chuahmi hriamnam pawl hna cu DMO Local PDF Battalion G nih an hman cang i Mobile, Tesule le Pupha kahdohnak pawl zongah hriamnam ngan pawl hna cu an hman cang tiah theih a si. Kani ah sehtilawng pakhat chungkhar pakhat nih an i citmi cu sac ralhrang pawl nih an kah caah minung pakhat a thi. Sagaing ramṭhen Kani peng le Yinmapin peng karlak ah mipi pawl hna i an i citmi seh tilawng pakhat cu sac tilawng phu nih an kah caah Mah Ma Ma Wei a thi tiah Yinmapin peng thawngfiang theitu pakhat nih Yangon Khatin Media ah a chim. Nizan January ni January ni thum zinglei suimilam 8 hrawngah Yinjing khua ah a ummi chungkhar pakhat hna cu Yinmapin peng in Kani peng lei ah seh tilawng pakhat in an kal lioah sac phu nih hriamnam hme in an kah hna caah seh tilawng cung i ummi thinlung lei zawtnak a ngeimi Mah Ma Ma Win cu a thi tiah theih a si. Mah lawng si loin Yinmapin peng i ummi khuate 17 hna cu sac ralhrang pawl nih January ni 23 ni thawk in an luhhnawh hna caah tualchungmi minung 10,000 renglo hna cu a himnak hmun ah an zaam hna tiah Yinmapin peng thawngdik theitu sinin theih a si. Shibu le Yisucu ah kahdohnak a chuak i sac ralhrang lei minung 14 an thi. Sagaing ramṭhen Shibu peng ah sac ralhrang pawl le tualchung mipi vengtu ralkap karlak ah kahdohnak a chuak i sac ralhrang lei minung 13 an thi tiah Bull Tiger Shibu LPDF phu i rianngeitu pakhat nih Yangon Khatin Media ah a chim. Nizan January ni 30 zinglei suimilam 7 le minute 22 hrawngah sac ralhrang pawl le Pyusawṭhi phu pawl hna i rallam cu Mube khua le Jumejing khua karlak ah tualchung mipi vengtu ralkap pawl nih timhcia tein khak in an doh hna caah kahdohnak hi a chuak. Hi kahdohnak chungah sac ralhrang lei minung 13 an thi i a thimi chungah hin Pyusawṭhi hruaitu a simi Khan Zaw U, Mu Min Tu, Ṭha Aung mah hna pathum zong an i tel tiah theih a si. Hi bantukin kahdohnak a tuahtu hi LPDF le ṭangṭi phu a simi SAF Mandalay Battalion pali, CNT Shibu LPDF, TTT Shibu LPDF, Bubato LPDF phu, Snake Eyes Snake Eyes LPDF phu le a dang ṭangṭi phu hna an si. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in Magway ramṭhen Yisucu peng Pa-U khua pawng kahdohnak ah sac ralhrang lei minung pakhat a thi i minung pahnih fak taktak in hliam an pu tiah Ikal Kirula phu sinin theih a si. January ni 29 zanlei suimilam 2 le minute 10 hrawngah AOG tiva thluampi cu hrawng in a rak kaimi sac ralhrang pawl hna cu mipi vengtu ralkap pawl nih hriamhme in an kah hna caah minute 45 chung hrawng kahdohnak a chuak. Sac ralhrang lei minung pakhat a thi i minung pahnih hliam an pu tiah theih a si. Kan thawng chimnak cu mah vial in ka ngol rih lai. LCT channel i dirkamh i tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mung ṭha u. Kan run in chum tuala chungzing nu aw kan dirpi law kan hruai ṭhan law leng khat thu van va bang khin nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai kan tum a tin te tik chun e kan kir ṭhan lai kan run chum.